ningkan esek Rongker karkli lunkan amalin katalon ponji aphan Arkoi achiklo niphai 2 arni nujok kesom pon. Langpher constituency Kangkilangso Inghi arong along non kevangji Arkoi achiklo niphai 7 arni ingdeng 12 Rongker karkli lunkan amalin kebi ponji aphan Arkoi achiklo niphai 2 arni ingdeng 12 Rongker karkli lunkan amalin apharman Langpher Vophong Rongker akurusar Bidya Sing Teron ahin pen nujok kesom pon. Aningkanvang asonthot pining lethot sitame Rongker karkli phejo det pen rongber rongthak arat atum ning kacheparong ponji aphan Rongker karkli lunkan amalin rong rup pen chingvai chingsaisi pathik ponlo. Lasonsi Kangkilangso Inghi arong along Rongker karkli lunkan amalin nangtalon bom vangbomsi pining an Kangkilangso Inghi arong Rongker karkli lunkan amalin ingdeng 12 an nangplengtanglo. Bangso ingdeng 12 Kangkilangso Rongker karkli lunkan amalin katalon ponji aphan nujok som pontanglo. Bangso Rongker karkli lunkan amalin along Karbi pathu barim lun kelun kekan kachepate lapen kaprek kaprek ason amung chepate ponlongji. Labangso Rongker karkli along kacherap kachetodun lake ex PWD Board Chairman Longki Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe alanglitum pen cherap chetodunpo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Bangso anujok kesom pon along kachetongdun lake Langpher Vophong Rongker akurusar Bidya Sing Teron lapen rong asar Deben Inghi lapen Karbi Anglong nongnam kachethang klong lunsepo Jiten Terang lapen mephu Mensing Teron, kongchunbang Sonjoy Inghi lapen Rajiv Terang atum chetongdun. News report, Lutikimi News, Karbi Anglong. Thom aningkan, mane ingdeng 12 angdeng lelo, lasi nelitum pini nong-e kesomlo, lasi ansose kadokave tame nanglitum ahin pen tame, reporter ahin pen tame nangcherapdunlo me-olo, lasi nelitum dak rongber rongthak, rong asar rup asar kadokave tame aningkanvang tame nangcherapdun, lasi pining lethot ta nangcherapdunpo pusi ning thelo, lapen kethe keding atum tame ansose alangtum budhi bidisar atum nangtum kadokave aphanta neli pini labangso nong-e kesom along lake rat ajakong mate rat atum nangchetudun arnam pharo pen laso ahirjume si longsi nelitum ta nong-e som longlo, si ako dak chingchek chebhong avepin pen ingsamjin pen kadokave arong asar arat aphan chepari pen chemum chepheleng pensi dak pachun ponpo pusi ning thepon. Me kardom hore. Pining neliphan arni keme mate aningkan keme nangkele pining chingvai sar chedon sar pen neliphan president maiphu arphu nangkipon. Lasi alanglitum aphanta suri suri akardom pilo, kardom. Lasi non lunkan amalin kebi dak Kangkilangso area along, lasi dak Kangkilangso Inghi arong alongsi dak laso lunkan amalin kebi ke dak lo, Inghi arong lo. Lasi aningkanvang atengsi, lasi kelun kekan, anke adap la Rongker aklidet pen, aklidet chodet jun-et pen ke puthot adap pen ke kapangcheng pon ke la ili Karbi atum kengdongdang khela hambi khela piponji, lasi khela dunji aning kanghang atum sitame nanghumri tame dak Kangkilangso Inghi arong along, lasi. Pathu kebi pon ke nanglitum arong aphan chot ma mate Langpher angkang atum ta nangpathudun ik melo? Lake laso kebi pon ke lake Langpher angkang lo la pon ma. Labangso kepathu along Langpher angkang ta nangpathudun melo? Oh, nangpathudun melo. Lapen kelun kekan along abang ke? Kelun kekan ta la Langpher angkang kopilo? Oh, East, West anta. All Karbi Anglong. All Karbi Anglong mane nangchepatedun melo. Kan thekser mate lun thekser pusitame nangchepatedun melo. Dokmoka Police Station along naka checking kepadopon bom ahut aron re pen capsule lapen syrup kenepdun long. Dokmoka Police Station angkang Dokmoka Police raikom saikhi atum naka checking kepadopon bom ahut Guwahati pen kevang bom NL 01 AC 3022 dang 12 atruck along pen ORSL apple lapen orange drink kevan bom amotor along kiri kakurukdun ahut aron re pen tramadol capsule lapen codeine relax CD pu cough syrup kenepdun long. Nayanmomi Barman Crime Branch ahin pen nangkapachinidun ateng ke bangso amotor Imphal ansi keponji lapen labangso kenepdun along lake Tramadol capsule 70,000 lapen Codeine Relax CD cough syrup abang 490,000 an nepdun longlo pusi nangpachinidun. News report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Karbi Anglong ডিষ্ট্ৰিক্টতে। চ' আজি প্ৰায় 11টামান বজাত এই ডকমকা থানাৰ অন্তৰ্গত যিটো নাকা চেকিং আছে, তাতে 11টা বজাত এখন ট্ৰাক, এখন নাকা চেকিঙত চেক কৰি থাকোঁতে আমি codeine brand, codeine, suspected to be NDPS codeine syrup 4900, তাৰপিছত আমি ট্ৰামাডল কেপচুল 70,000 ৰিকভাৰ কৰা হৈছে ইতিমধ্যে। বাকী চেকিং আমি গাড়ীখন পুৰা চাই আছোঁ আৰু যদি কিবা পোৱা যায়। কেইজন আটক হৈছে? এতিয়ালৈকে তিনিজন মানুহ, দুজন চালক আৰু এজন হেণ্ডিমেন আটক কৰা হৈছে। তেওঁলোক ক'ৰ হয়, কিবা তথ্য? এতিয়ালৈকে ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, যিখিনি কিবা পোৱা যায় জনাব। ছাৰ, এইটো মাৰ্কেট ভেলুৱেশ্যন কিমান হৈছে? এইটো আমি এষ্টিমেট কৰি আছোঁ, এতিয়ালৈকে অদ্যৱধি আমি গম পোৱা নাই। কিবা বিশেষ তথ্য আছে নেকি নতুন আৰক্ষী? এইটো আমাৰ ৰেগুলাৰ যিটো নাকা চেকিং, নাকা চেকিঙৰ দৰৱ। দেখা গৈছে। Umaha Rapati ahabi Jugendra Engleng ahin pen Joyram Engleng aphan rong asar aman kebat. West Karbi Anglong Kuthepi arong asar Joyram Engleng aphan Umaha Rapati ahabi riso Jugendra Engleng ahin pen Kuthepi rong asar Joyram Engleng aphan manpeng pen lapen kur asar ahin pen poho supong phungpon. Lapen vomut vokan anta mesen pusi pachinipon. Lapen alangli rokom kecho pusitame donrap jati jabor atum pen ingsamjin pen pachunponlo. Kheroni pen Sanjoy Killing, Lotikimi News, Karbi Anglong. Pini Joyram Engleng arong sarlar pini rokom kecho mate kapethe neli Umha Rapati, Rapati Habe Riso nelimen Jugendra Engleng lapen nanglitum aphan neli nanglitum laso news fast pen Hamren abirta nangkahumridun thek apot nangtum aphan suri suri kardom pajirlo, kardom. Lasi pini ningkan kimi akardom pajirlo lapen pini tarik 3. Lasi ahoklo dak neliso ba nelikur nelijon Joyram Engleng aphan pini rokom rani kape checking hin kangchai pu alamli pini ke akimi atengsi pini rokom apecholo. Lasi alangli don 50 40 arat do. Lasi alangli ansose kikhi thume, kedam thume, kerok thume lapen habe bangphli, haren bangphli, chomkrini phangkrini along ansose jo jutang jubat laso kapangchoji ba laso kapethe piding ke alangli rong rup ta chelang thekpo. Lapen ansose ove kimi atum aphan ansose kethe kere, ansose jo jutang amu tame kangthurdunji alangli laso budi sore kipi thekji pen alangli ahoklo. Non ta alangli chor tame, alangli tame bang kethe kere do lapen rong rup aphan ta chari chalom ponpo pusi ning thelo. Lapen ansose laso arong jutang jubat pen mo ephrang laso rong rup ingthirjir pen sarlar atum aphan chari chalom ponpo pusi longri longpat angbong ahirjume hangpisi alangliphan pini sopong rumar pilo, kardom. Sar cho lar cho rokom rani cho neli longri 12 asar aphan ke neli heri vangni pusi phai kerlo. Jo neli sar chi lar chi ke phuang thun kok, phiang thun kok. Lasi neli ta jo longri abe along, longpat abe along, achom asar along, longri abortime, longpat abortime, longri hemai, longri basapo along kekhi duni kerok duni si neli sopong chingthang, rumar chingthang. Neli jo dak neli kor neli muta bang phiang thun phuang thun kok lasi bang longri habe longpat habe, habe bangphli, haren bangphli. Thang longri akethe longpat athe, longri hemai longpat hemai, longri mute longpat mute, longri basapo longpat basapo. Thang longri asar longpat asar, chom asar aphan asar, chomkrini phangkrini sorkari bang ba atum along khidunji khengji. Supong thang, rimar thang pulo, lasi ne pini abang ke kurusar lo, pini ladak ere longri longpat ase karklipi abang lo. Mukan tum mesen. Abo mukan ta mesen, lapen supong rimar pita, muet ilitum kadokave theklong phrong lo. Apun. At apun si kelelo, tehang alen si kejut.